Happy 60th birthday, Manaylel. Sana tawang kapaki makusog na lawas kang mahal na Diyos. Padagis mo lang tabi sa pagpadaba mo sa mga aki mo, pagpadaba mo sa mga apo mo. Kung padaba mo sinda, padaba mi man ika. Lalo na si Undo tabi, di mo paglingawan, bahala ka na sa iya. Iyo Manaylel, ilang mga sabi ko, happy birthday. Tani. Happy birthday, Ate Lilia. Sige, happy birthday, Lola. Sabi mo. Happy birthday, Lola. Happy birthday, tita. Lola. O sabihin mo, anak, ano ka mo yan? Hello po, tita. Happy birthday. Happy 60th birthday. Wish ko po sa'yo, sana mas lumakas ka pa po para sa makasama pa po yung mga apo mo. Happy birthday! Happy birthday, Lil. Miss you. Happy 60th birthday. Sana nakauwi ako dyan, no? Makatikiman lang ng handa ni Marie. Sana, maraming birthday pang darating sa'yo, ha? Sige. Happy birthday Happy po! birthday! Happy birthday, tita. Ingat po kayo palagi. Sana po lagi kayong malusog. Mahabang buhay pa po. Happy birthday po, Nanay Lilia, and wish ko lang po sana maging healthy po kayo and maging safe po dyan po sa inyo. Yun lang po. From Joshua po, from Bawan, Batangas. Busy pa sa OJB. Happy birthday po. Birthday, Nanay! Kumusta po and sana po mag-enjoy ka sa araw na to. And praying for good health always. And ingat ka palagi. I love you, Nanay! Happy birthday! Happy birthday! Stay healthy po. Mag-iingat po palagi dyan, lalo na po pag pupunta po sa mga saya-saya. Stay healthy and enjoy your day po. Miss na namin kayo lahat dyan. See you soon! Bye-bye po. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Nanay Lilia! Happy 60th birthday! Happy